järgmiseks palun siis kõnelema Marje Juhaju, kes on väga palju käinud Vepsamaal. Ja ma võin isiklikest kogemustest kinnitada eelmistest sumest, et teda mäletatakse seal veel praegu, nii nagu ka Peterson. Mina otsustasin oma ettekande teha meenutustele. Kui see pakmine nagu tuli, korraldajad ju ütlesid, et püüdke siin mingisuguseid meenutusi esitada. Ma mõtlesin, et alguses ma tundsin, ma ei oska sealt midagi valida oma selle materjali hulgast, et mida ma sealt välja võtan, et ma püüan siis nagu niisuguseid eredamaid mälestusi, eredamaid hetki välja tuua. Et nii kui nii näidatakse siin igavesti palju pilte ja nii see on ju ka olnud. Ja et ei ole vaja nagu ise siin midagi juurde otsidagi, sest ma alguses püüdsin ka oma neid ekspeditsioone kokku lugeda, aga kuskil 20 juures ma tundsin, et ma lähen sassi, et ma ei suuda enam seda arvestust pidada. Ja noh, neid on ikkagi üle ja osa on muidugi kas tõesti ainult põgusalt läbi käidud, mis siis tuleksid nagu ka lisaks. Ja ongi nii, et siin tegelikult iga esineja ettekandes on tuletas mulle jälle midagi meelde, kui ma võtame siin näiteks või Eiki Pärdi ettekanne, kus oli kenasti auto kuni akendeni teel sees. Siis neid pilte oleks siin võinud olla ka minu materjali hulgast. Aga sellega seoses tuli mul meelde, kuidas seal samas Voolõpte oblastis, tähendab nende samade teede peal, kui meie sõitsime aastal 78, siis oli äkki tee peal kiiruse piirangu märk, vist 50. Terve buss hakkas üks meelselt naerma ja autojuht ütles, et tema küll nii kiiresti sõita ei jõua. Ja teine asi, mis mul siin ka, kui ma nüüd juba Eiki Pärdi ettekandele nagu viitasin, oli see lugu naisest, kellel oli küll häll, aga kes ei osanud enam hällilaulu. Et mina võin tuua vastupidise näite ühest Vepsa emast, kes nagu ükskord selgus, elas mingi aja minuga ühes majas. Meie majas oli 4 korterit. Ja no, pealt näha, eks ole, no isa tal oligi eestlane, eesti naine, aga ükskord oli mingisugune, kas ma olin kuskil konsultantis või mingi filmi juures, igatahes mu nimi käis kusagil telekast läbi ja siis ta tuli ja ütles, et sa siin vepslastega tegeled, et ma olen ka vepslane. Ma mõtlesin alguses, et mida see nüüd tähendab, et kuidas see saab võimalik olla. Ja noh, siis selguski, et tal ema on vepslane ja seda emagi ma olin küllalt näinud, ju seal samas majas käis lapsi hoidmas. Ja kusjuures see ema oli, ei olnudki enam, ta äänis vepsast, aga ta seal külades polnudki vist nagu elanud või vähemalt suure osa oma elust, vaid Petroskois. Ja siis kunagi käinud siin Eestis külas ja kohtas siis oma tulevast meest siin ja tuligi Eestisse. Aga oma lapsele, tütrele, oli ta laulnud veel sagele säililaule ja see tütar siis laulis omakorda oma esimesele lapsele küll, pärast teistele ta ei olevat laulnud. Aga nii, et, noh, et ka pärimus võib niimoodi edasi minna, et tegelikult juba ammu seal kandis ju tegelikult ei elatagi. Tütar oli ju Eestis sündinud ja siis see oli veel see periood, kus ma tegin nagu pedas väikselt Vepsa seltsi niisugust mitteametliku muidugi ja siis see ema sellise tütar ja tütle tütargi, kes tundi suvi ja käis või kirjutas kooliski mingi ettekande vepslastest ja käisid seal seltsis, aga no see oli nüüd väike kõrval põige. Minu ekspeditsioonid langesid siis ajavahemikku, need, mis siia perioodi kuuluvad, 68-85. Ja need võib omakorda kolmeks perioodiks jagada. Kõigepealt
Tartu Ülikooli üliõpilasena keelepraktikal. Neid oli kokku 5 ekspeditsiooni aastal 68-71, aga aastal 71 oli nagu kohustuslik keelepraktika vähemalt osa sellest ajast. Viimased olid juba nagu vabatahtlikud, aga siis me Maive Leivaga, kes praegu töötab Eesti keele instituudis, aga kahjuks mitte seal vepsakeele peal, tema me käisime siis talvisel ajal ka korra, aastal 71. Ja tegelikult see ei olnud ka minu esimene praktika, ka oma rahvaluule praktika. Üks aasta varem, aastal 67, tegin ma siis välitöödel Martnas seekord. Nii et esimesed kogemused nagu sai sealt. Aga see esimene periood, et sellest on ka niisugused nagu teistmoodi mälestused, kes siis tollel ajal oli veel see, need olid Lõuna-Vepsa, kõik need esimesed 5. Et siis oli küla veel lapsi täis. Ja meie need esimesed keelejuhid olidki lapsed, keda siis, me olime seal Paalapalmiose juhendamisel ja tema siis alguses soovitas panna need keeleparadigmad kirja, käänamised ja pööramised ja lapsed olid selleks muidugi väga sobivad, eks nemad teadsid, et kes on esimene isik ja kolmas isik. Ja vanemate vepsaste käest ei saanud ju niisugused asju küsida ja lapsed võtsid sellest väga innukalt osa, nii et kui meie veel hommikuti kauem magasime, siis nemad istusid juba trepi peal ja kui me siis nina välja pissime, siis küsisid, et kas teil meid täna ka vaja on? Ja et need olid ka niisugused, aga muidugi need lapsed varsti olid nad seal külad, kasvasid suuremaks ja olid nad seal külast kadunud. Sõitsime me sinna tollel ajal tongiga ja meie esimene küla oligi seal Lõuna-Vepsas Sodjärv, mis tähendas seda, et me siis sõitsime umbes 60 kilometri kaugusele Zaborje jaama. Ja sealt siis ühesõnaga tuli vaadata, kuidas sa edasi saad. Selle Zaborjega on ka veel see lugu, et ükskord ma kogu aeg nagu teadsin, et on Zaborje. Ja küsisin pileti Tallinnas Zaborjesse ja kassiir nähvas mulle, et see on Zaborje. Ja siis ma hakkasin nagu mõtlema, et nad ütlevad ja ometi Zaborje ja kuulasin seal asulas üle. Nii et Vepsa substraat seal asulaski 60 kilometri kaugusel Vepsa küladest. Et rõhk on läinud esimesele silmile. Ja ühesõnaga sealt siis tuli tulla saada see viimased kilometrid, kuidas kunagi. No vahel sõitsime nendel kombikormikottide otsas, siis loomasöödakottide otsas veoautos ja kuidas siis kunagi, see oli ikka üks tegemine või siis seal tuli ka veel see, ma ei tea, kas ta seal praegu enam käib, see niisugune kitsarööpmeline rong, et sellega sai jupi maad edasi ja vahel ei mahtunud ka peale ja siis sõitsime seal vedurijuhi juures ja nii ta käis. Tulekuga ei olnudki väga hull, aga tagasiminekuga oli natukene hullem, sest siis ka me läksime ka rongiga. Ja see rong peatus seal Zaborjes 1 minuti. Üks ainus vagun tehti lahti ja keegi ei teadnud, kus see vagun on. Nii et kui see lahti läks, siis kogu see rahvas jooksis, et jõuaks selle 1 minutiga peale. Siis mitte ainult meie muidugi, aga kõigi nende oma seljakottidega. Nii et see oli küll väga romantiline ja tore ja eriti tagasi vaatavalt, aga asi läks tunduvalt lihtsam, kui ma läksin juba tööle keele ja kirjanduse instituuti. Siis aastas 72 kuni 82. Sellest ajast on siis kokku 20 rahvaluule ekspeditsiooni. Kui esimene oli nagu keelepraktika, siis järgmised olid siis rahvaluule ekspeditsioonid ja ülesanne oli tegelikult, mis siis mulle nagu anti, oli koguda vanasõnu. Õieti, tänu sellele, osalt sellepärast, et lihtsalt kui mina
või tollel ajal ju kõik Soome-Ugri üliõpilased käisid mingi rahva juures praktikal. Ja kui minu kursus kätte jõuti, siis mind esimest korda vepslaste juurde. Nüüd, kui see oleks, nüüd seal käid ju pärast veel mitmed aastad, ja, aga noh, lihtsalt nagu esimesest tulid siis nagu niisugused... No esimene kord on ikka esimene kord, peaks nii ütlema. Ja kuna professor Paularistel oli eesmärk koolitada välja iga soome-ugri rahva jaoks oma spetsialist, kelleks ta tavaliselt valis poisid, aga siis ta ühtegi poissi ei leidnud ja arvas, et Vepsa on nii lähedal küll, et sinna võib nii tüdruka minna. Ja siis sain mina nagu selle eriprogrammi, nagu alguses pidin saama Vepsa keele ja rahvaluule peale. Lõpuks taandus see kahele arvestusele, üks oli Vepsa keel ja teine oli Vepsa rahvaluule. Ühte võttis või keelt võttis vastu Paulariste, kes ütles, et lahsa tead seda nii kui nii ja kirjutas selle arvestuse nii sama sisse. Ja Lauraste ütles, et Vepsast me veel ei tea midagi, et räägi võtke vadja juurde ja küsis ainult vadjat. Nii, et nii palju see haridus mul seal ka piirdus. Aga siis tulid jah, juba need keele- ja kirjanduse instituudi töötajana. Tähendab, siis mul oli nagu see institutsioon taga, aga ma olen ju tegelikult alati olnud nagu selles mõttes üksi. Ainult selle ülikooli ajal, kui me käisime maeveleivaga koos ja ma ikka tükk aega pärast isegi praegu veel, noh, võib-olla nüüd enam mitte, aga tõitsin sellest puudust, sest siin me olime nagu kahekesi ja mul oli siis ka kogu aeg tugi, kelle käest oli midagi küsida. Ja pärast seda, kui maeveleivo sai teised ülesanded Eesti keele instituudis või keele kirjanduse instituudis, siis mul enam nagu kellelegi toetuda pole olnudki. Lihtsalt ma ise tean nagu natuke rohkem. Et aegajalt oleks hea nõu küll püsida. Ja no, selle aja jooksul, see on 10 aastat ja 20 ekspeditsiooni, no, mis siis näitab, et ikkagi on mõni aastaga mitu korda käidud. Ja siis ma muidugi kasutasin ära võimalused, kui sai olla mõne teise asutusega koos, nagu 73 teine ekspeditsioon oli Ajaloo instituudi oma ja 1977 koos Linnute tuulte filmigruppiga ja siis isegi kahel aastal 1981-82 juhedasin ise Tartu üliõpilasi ja ka jätsin siis tollase etnograafiamuuseumi etnograafidega ka mitmel korral, kas või see 78, milles siin enne oli juttu. Ja pärast seda, kui ma siis sealt keele- ja kirjanduse instituudist ära olin ja Ajaloo instituudi arheoloogilistes ekspeditsioonides, siis ma käisin siis juba leiuga nii-öelda antropoloogilistel ekspeditsioonidel. Ja noh, siis see, üldiselt see ikkagi tähendas alati seda, et mul oli mingi kõrval ülesanne, eks ma ju ikka kogusin edasi nii-öelda seda keeli, nii palju kui sa võin võib-olla vähem, aga rahvaluulet eelkõige, olin sellega nagu arjunud, aga pärast nagu viimasel ajal olen ma ka üle läinud ja juba siis, kui mul enam nagu kohustust ei olnud, mida koguda, et just nimede kogumisele, aga sellega ma alustasin küll ka algusest peale, sest see mind lihtsalt huvitas, need kohanimed. Ja siis ma sain varsti aru, et see on üks väga tänuväärt küsimine, sest kohanimesid teevad alati kõik ja sellega sa saad nagu inimese soojaks ja siis ta hakkab sulle igasuguseid muid asju ka rääkima. Tegelikult ma olen veel ühe perioodi olnud Vepsas, see oli 90. aastate lõpus, 96. 97 ja 99, aga see siis ei ole nagu selles ajas, aga tegelikult olid need ekspeditsioonid ka teissugused. Olud olid muutunud, ajad olid rasked, vepslased ei saanud enam oma neid pensione ja palku kätte. Ja siis ma mäletan, kus üks naine, kelle ilmas ma olen ilma käinud, esimene asi küsis, et kas sul pistoljetad ei ole, et kas sul püstolid ei ole, ma laseks enda maha, et ma enam ei kannata seda elu välja.
ja et nad ei olnud enam sellised rõõmsameelsed. Kuigi see ei tähenda, et nad nüüd kangesti see nõukogude aeg neile väga tore oleks olnud. Sest ka seda nad ju mäletasid. Ma kui ekstra ei küsinud kunagi niisuguseid just hellade teemade kohta, aga noh, näiteks üks naine rääkis seda, kuidas neid kolhoosi aeti. Lõpetas ilusa vanasõnaga, et üld on kõik rahul, mit vändavad, muga ei kargaidad. Kuidas mängitakse, nad aga tantsid. Aga siis, kui jälle kolhoosid lõi või sofoosid laiali lõida, no siis ei olnud enam üldse midagi. Et loomulikult oli see ju raske. Ja teine asi, mis muidugi ka seal 90. Aastate lõpus, siis mul oli 10 aastat vahet olnud, minu jaoks oli see ikka nagu see sama websama, aga küsid kellegi kord, ammu juba olend, ammu juba ära surnud. Ja see hakkas nagu masendavalt mõjuma ja nii, et ma sinna lõuna websana või olegi sellepärast enam tahtnud tagasi minna. Ja no, lõuna websa on olnud minu põhiline ala, aga ma olen ikka üldiselt käinud vähemalt kurraks läbi ikkagi igalt poolt, ka äänis websast ja keskwebsa enam-vähem kõikidel aladel peale selle Pääsaare kandi ja isenesest ka kõikide läänemerasoonlaste, teiste läänemerasoonlaste juures. Muidugi väga mugav oli see periood, kui see oli see siis see keele- ja kirjanduse instituut või ajaloinstituut, kus oli see teaduste akadeemia autobaas ja väga lihtne, kõik oli nagu ära organiseeritud, et 90-ndatel oli ka vaja ise kõvasti organiseerima hakata ja raha küsida ja siis pärast aruandeid teha ja kuna oli siis ka ju kaaslasi vaja, siis need tegid tiiru seal websamal ära ja siis kui oleks aeg olnud tööle hakata, siis hakkasid koju kippuma ja noh, et siis see tundus nagu kuidagi niimoodi, et ma tundsin nagu, et ma ära ei taha. Meie küll ei käinud mingite paveritega kuskil külanõukogus. Ja need külanõukogu töötajadki olid ju tavalised webslased ja noh, nagu mingit niisugust negatiivset suhtumist ei olnud või mingit komplikatsioone. Küll aga oli, ma olen käinud ka tehiurotsaste järeltulijate juures Krimmis, Kamal Svensk Pöös. Ja vaat seal oli küll niimoodi, et mis te siin olete, kes te siin teete ja meil oli kaasase tõlki ja Harald Rajamets, seda käis parteikomitees, et me saaksime seal tööd teha. Aga websas küll midagi niisugust ei olnud. Samas olid webstased alguses siiski üsna kindlised ja tõrjuvad. Et ma mäletan, et üks kord jaanipäeva ajal nad panevad pihlake oksa ümber maja, piiravad maja tulekahjude ja muude õnnetuste eest. Ja ma olin kuulnud, mida see tähendab, aga noh, paras jagu oli see jaanipäev tulemas ja noh, siis nende oma muidugi juuli alguses. Ja tuba oli naisi täis ja ma küsisin, miks teil need pihlake oksad ümber maja on. Ja ühe hetkega oli tuba tühi. Ainult perenäni jäi talle jõud kuskilt oma kodus joosta ja ütles, et ah, nii sama kaunistame. Nii et niisugused asju alguses siiski esines. Aga küll olin ma algusest peale, tähendab, Ariste pidas meile ühe loengu vepsakeelest enne minekut. Et see oli siis kogu see vepsakeelne haridus alguses. Aga kohe tähendab, mul on alati tundunud hirmus loomu vastane rääkida soomlasega inglise keelt või vepslasega vene keelt. Ja sellepärast sai nagu alguses lihtsalt tõlgitud enda jaoks mingid laused, et sina läksid ja ütlesid selle vepsakeeles. Ja siis, noh, siis teine läks muidugi vepsakeelele üle. Ja niimoodi see tasapisi tuli siis endale ka keel, muuses palju aeglasemalt kui nendel, kes on minuga hiljem koos käinud, sest nemad on seda vepsakeelt siis ju kõrvalt kuulnud, aga mina pidin kogu aeg ju meelde tuletama ja vahel ikkagi ka venekeelseid sõnu sisse pikkima. Ja aga samas on see olnud niisugustel uutel aladel küll see võti, mis kõik uksed lahti teeb. Sa lähed kuskile maija sisse, sa pead vepsakeeles rääkima, sa oled absoluutselt kohe oma. Ja see ei kehti ainult vepslaste kohta, mida väiksem rahvas, seda tähtsam on, kui sa räägid nende oma keelt. Ja seda ma olen praktiseerinud ka teiste rahvaste juures. Lihtsalt, et sa saad inimestele siis palju kiiremini, saad kontakti.
Nüüd kõige niisugune kurvem lugu on siin see, et see minu kogutud materjal kuskil paarsada tundi, võibolla just on ülegi, mida on ka mitmetes asutustes. Et see tegelikult on kõik korrastamata materjal pärast seda, kui ma 83 keelekirjanduse instituudist ära tuli. Ja isegi niimoodi, et kui need anti välja nende humanitaarkogude raamat siin mõned aastat tagasi, kus oli siis ülevaade, mis Eestis on. Ma arvasin kohe, kui ma seda raamatut nägin, et nüüd nad on minu asjad ära unustanud. Täpselt nii oligi. Sest Eesti Keele Instituudist võeti see keeleosa, mis rahvaluule omad, neid ei tulnud meelde. Ja kirjandusmuuseumil jälle ei tulnud need ekki rahvaluule asjad meelde ja see ei ole seal näiteks rajastatud. Ja muidugi ei ole seda ka nagu korrastatud. Fotoslaidid on mul omad päris kodus. Ja olen eluaeg mõelnud, et kui ma pensionile jään, et enne seda teen kõvasti sauna vihtu, nii nagu webstased tegid, et oli vaja see kõva pension välja teenida, et algus tegi pere ühele, kes pensionile läks, siis teisele ja löödi niimoodi palgad üles, aga tänapäeval pead ikka tegema igavesti, kui nii surmadi tööd, kui tahad midagi süüa ka. Nii et ei ole lootust, et sa teed seda nii-öelda oma vabast ajast ilma rahata, sest kui sa käid ka tööl kuskil, siis ei ole nagu võimalik. Ja kuna siin oli ka küsimus selle kohta, et kuidas webstastele seda tagasi anda, siis muidugi see ei ole ju sinna eriti jõudnud, aga ma vähemalt olen püüdnud neid, kas või Eestis siis, aga võibolla seda kaudu ka sinna Websa tagasi anda, et tormise rahvakunnet koorilaulud süklid on. Ma olen neid webstastele kuulata andnud. Tõsi, nad ütlesid, need ei ole nende laulud. Ja Websa muinasutud oli Nukuteatris juba, ma ei tea, paarkend aastat tagasi LLA-s tegi, aga nüüd hakkas Mihkel Tikerpalu neid uuesti tegema. Tallinna sattud ja minge vaatama Nukuteatrisse. Ja ma mäletan ka seda, kuidas Peterson näitas kunagi neid filmikatkendeid, ma ei tea, kas need samad, mis siin täna DVD peal tulevad. Ja kuidas terve Soljärve küla, ma ei kujutanud üldse ette, et seal nii palju inimesi on keppidega ja kõik läksid sinna klubisse kokku, et seda filmi näha, mis neist tehtud on või neid filmikatkendeid. Ja pärast veel Petersoni tänati lausa kätt pidi, et ta nägi veel oma surnud ema seal ja see ei ole väga palju hiljem. Ja see klubijuht tahtis veel hakata raha korjama ja ütles pärast, et ühesõnaga tema jaoks oli see nagu negatiivne kogemus, et muidu keegi kinos ei käi ja nüüd siis tuli äkki terve küla. Nii et küll nad tahaksid, et oleks ka seda neile tagasi jõuaks. Ja sellega ma lõpetan. Küsite ka. Küsimused siis. Marje, aitäh muidugi. Ma võtsin kõva sa ajaväe väljavõiket aprillist 1968. See näeb üks Petersoni ekspeditsioonidest 67. Kui teie võtsite 68, siis oli juba selline väikene asi juba olemas. Jaa, seda ma lukesin juba siis. Tuttavaks sai ja ma pean ütlema seda tõesti, et mul oli juba võimalus liipida ja osaleda. Ma ei tea, kas siin kuskil välja pandud on, aga mul lihtsalt oli nii ajal, et kuskil saada on. Võite endal panna juurde, et loomulikult raamatukogust saab need igal poole või rahvale vaatamises viia. Tegelikult juba nõudnud ajal siiski püüdi propageerida seda, et seal käib. See oli väga tugev, sest edasi toeti. See mõjus väga nii laialdane publikumine, sest siis ju hakkas tegelikult see Websa lugu nagu kõik peale. See oli niivõrd suur lugu, et näete, kui kaugel ta paisus. Ja ta oli tõesti ütlemata hoidav. Ja neid seikasid, mida meie mäletame 67. aastat Oliveri palju. Meil tolla ajal oli tegelikult, kui tuli kolm tähtsalt asja, prooviti filmi juba tõeliselt teha. See ei ole veel tunnestunud, ma ei ole täiselt neid kaadreid. Aga seal oli kolm. Aduskäimine, vesemine, mis oli tõesti kapustav, mida ma ise olin. Assistendine ise, ma ei mahtunud seda.
kirmuga minna, aga Peterson sinna oli ja kõrvetas ennast. Siis oli teistegi veel lõikamine kirbiga, kus on 22 inimest lõikasid terve selles ulatuses. See oli niivõrd harumine pilt, et see oli sellised esimesed sellised laiemad nägemised. Nii et seal on rida asju, mille algus on oli, mida niisem nüüd filmidena on palju teetud üle. Aitäh! Aga ja selle ma unustasin nagu ütlemata, ma kindlasti ütlen. Ma ütlesin alguses, et lapsed olid meie esimesed informantid. Aga nii pea kui 70. Alguses Soodjärves kool kinni pandi, oli järgmisel suvel küla noortest peredest tühi. Nii et sellele võiksid muidugi meie poliitikud mõelda, kui nad siin koolide kinni panekust räägivad. Ja no see tähendas ka igal, no kui siis nüüd tahavad juba ka Arskahtis kinni panna, mis siis enam rääkida, kus need lapsed siis enam tulevad. Ja teine, mis selle Lõunavepsa külalt tühjendas, oli see, et Poksitokorski rajoonis ei olnud passe. Ja 70. Lõpus nad said passi, enne nad olid sunnis mais, et nad ei saanud ära minna. No läks sõjaväkke, sai passi, siis läks ära. Aga need, kes seal koha peal olid, need seal olidki. Aga kui passid said, siis said liikuma.